Ze Rohingya báiyain ól zano né, entú 280 lóti manúic Malaysia zadde thaimor mazé Bay of Bengal hoódde dorja iyanor mazé bot dhufiyóre 280 zonor uore manúic mori giyé hoódde fúna zar. Entú cúru goríyore nouwa manúic basi asé hoódde zadde. Tóile e góthona iyan góththe de óilde 12 tarík, 4 mac, 2026 salor mazé e góthona iyan góththe diya. Tóile endilla same góthona 2025 salor mazé 400 lóti manúic Malaysia zadde thaimor mazé bot loiyóre Bay of Bengal hoódde dorja iyanor mazé dhufiyóre mori giyé dahá giyé. Tóile yá yó same hú hú ódode Malaysia zadde thaimor mazé 280 zon manúic mori giyé hoódde zadde. Báiyain, onora hoi fane 280 zon otóba 240 zon manúic Malaysia bot loire aidde. Video aziya cúde faille beca beci share goriba de. Cúde no zon be basi asé de edún manúicottú. Te hás gorí hoitó sádde ki hoi farar báiyain, Malaysiat asé de báiyain de zane hon halot Malaysia mazé soledde. Iran adde Amerikar war loiyóre Malaysiar manúic odde hondilla ocántit fori giyói, en thaim mazé zodi endilla ekkán bot ai foñse gán óile hon halot aibo. Ere Bangladecor manúic asé, Rohingya asé. Ere en, ki hoito hoibar na, dalal sokrot foriyóre Rohingya endilla, añára Rohingya báiyain endilla dhoóñr dhoóñr jinis risk in kiyólla lode. En halotor mazé zodi tuáñra, yar age lockdownor mazé aiyóre, lockdownor mazé hondilla Malaysiar mazé manúic ocántit hondilla mazé en thaimor mazé bot ekkán ai baade hondilla halot ói giyói de, ei halot dóra foijjé de 6-7 bosór manúic, uggwá manúic aiyóre neli no fare. Te manúic dóra háiye hoilé foñsibó de asé de Malaysiar mazé ehón ar súribar honó rasta nái. En thaimor mazé onora endilla bot loiyóre manúic aizor goi hoilé onorare endilla lasin diyé de hone Malaysiar mazé. Onorar egana gucthí nai niki Malaysiar mazé, ítara onorare fusár loi no fare, hon halot soledde Malaysiar mazé. Dalalor sokkorot foriyóre onora endilla risk loiyóre ya 280 zon otóba 240 zon sáf gorí manúic beggín mori giyói goi. Nouwa manúic be basi asé de. Tó báiyain, onora hoitó saidde endilla risk in no loiyó. Ehón halotor mazé Malaysiar mazé ehón UN card ehón honikkáre no dir. Te halotor mazé onora aiyór hoilé yián nizor luksan óiba de, nizor gunári óiba de, e nizor gunári gán nize basi loór hoilé añára ki goittám? Tó báiyain, onora hoidde endilla goríyore risk loiyóre tuáñra endilla halotor mazé aró ai, aró bot tót aró aiyér hoddé, endilla halotor mazé aiyér dóra foijjé hoilé foñsiba de be asé de. Kiyá, ehón halotor mazé duniyar halot loiyóre, ehón Malaysiar manúic ottu hondilla tension mazé, en tension mazé tuáñra hodin ai foñsé gán hoilé, nam foñsibo de Rohingyar, kintu ham ar zonor ói zaibo goi. Yián Allah hoódde báiyain, onora Malaysiar halot saiba, Malaysiar mazé hondilla guzorodde, manúic eri no der. Goille de, ziyólot goille de, foñsi zaigói faribá de, ar neli no faribá. En halotor mazé onora aiyór de yián, onorar luksani, onorar gunári, faille dalal ókkolor hotá no fúniyo, zindigi risk no loiyó, endilla no aiccó, zere zaiba zo, ehón honó duniyar halot thík nai. E halotor mazé tuñí zor hoilé tuáñr zindigi tuñí foñsaiba de. Zodi tuáñr zindigi tuñí foñsaite mone hoilé yián tuáñr issa. Zodi as a well wisher añí uggwá mocuwara dito mone hoilé zindigir mazé, life or mazé, ehón halotor mazé honódin endilla budor life loiyóre honikka no zaiya, honó mikká cánti nai. Ze zagar manúic ze durot asé durot, ehón beggún ocántir mazé. Báiyain, faille onora Malaysia honó ze honó decor mazé óuk, endilla budor line e no zaiya. Acá gorí onora buzí faijjó no báiyain. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Trump itte sáf ói giyé ehón. Toi goto hailla Amerikar de Iranor negotiation zibá asé, íba fail ói baade Amerikattún ziín delegation ókkol accíl, ítara de Amerikar mazé wafes abar soli giyói. Toi éçe White House or mazé boiyóre ítara ki meeting goijjé hona óibo? Goto hailla raitta Donald Trump e eddúr lamba post ekkán tuillé, tweet ekkán goijjé. Ziyán uottún dahá zar, yían óilde Donald Trump or post. Toi yían tuáñra stop diyóre ekká gorí fori saiyó. Toi Donald Trump e hoódde Iran edde Amerikar zibá baatcít sollíl, zibá negotiation sollíl, íba beci bála gorí soillé, éçe becbák points ókkol duní thakottún agree ói giyói, duní thakottún razi ói giyói. Toi ziyán main point asé, yían hoódde Irane razi noór. Mani Iranottún honókte nuclear weapon tái nofaribó, Irane honókte uranium enrich gorí nofaribó. Yían hoódde Irane razi noór. Toi íin ítara misá hotá hoór né náki háñsa hotá hoór, íin to añára nozaní, íin to Irane zane. Toi ítara to cókcóme misá hotá hoóde yían to añára beggúne zaní. Arekkán main hoiyé dé, hoóde Strait of Hormuz ziyán asé, yíanor mazé ehón zedún ship ókkol aiyér zar, honókkán ship na zai faribó, na aái faribó Amerikar ejazot sára. Ehón Strait of Hormuz or mazé yó Amerikaye control goittó sar. Toi Amerikar main moksód ki sóiya? Amerikar main moksód óilde honó nuclear weapon, honó kessú no. Ítarattún ehón sok foijjé dé Strait of Hormuz ore control goríbolla. Toi mani ítara zeéne fare ene Strait of Hormuz ore control goríbolla saádde. Zoise Strait of Hormuz ore control gorí faijjé hoilé fura duniyare control goijjé fán dhari. Noóile só entún China ship aiyé, South Korea ship aiyé, Japan ship aiyé, tar baade entú India ship aiyé, Pakistan ship aiyé, mani fura duniyar mazé tel ókkol entún supply ó. Toi Amerikaye zodi yíanoré kontrol gorí faijjé hoilé, mani fura duniyairé kontrol goijjé fán. Toi Amerika sok foijjé dé ehón Strait of Hormuz or mazé. Ehón Irane zodi Strait of Hormuz ottún fissá zargói hoilé, Irane zitta lorai uwá hári zaibói. Iranottún zeéne fare ene Strait of Hormuz or mazé mani thuk dóri boi táka foribó. Lumi fissá zai no faribó. Amerika no super power no, duniyar over super power aile foijjonto Iranottún Strait of Hormuz ottún fissá no za foribó. Toi tuáñra ki báfo? Ehón Amerikar plan ki? Tuáñrar rai comment or mazé diyaiba. Ar dhátu goto hailla Amerikar de Iranor mazé meeting ódde time or mazé ite Donald Trump ite Amerikar destroyer diyan Strait of Hormuz or mazé golai de félaiye. Toi golai diye mottor Iranor zin navy asé, ine detect gorí félaiye. Toi Iranor navy ye warning diye de, tuáñra ehón zali zogói, noóile añára ehón mariyóre hótom gorí dim. En hoiyóre Irane bana 30 minit time diye. Toi 30 minitor bútore Amerikar destroyer inottún abar wafes soliya goijjé. Toi Amerikar destroyer inor video Iranottún aziya release goijjé. US Navy warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out. This is Coalition Warship 121. Engage in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you. US Navy warship transiting in the vicinity Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning. US close to High Island Port. Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them, because I'm ready to open fire on them without any warning. Toi tuáñra ehón soóya, ki Amerika super power náki Iran super power? Irane just 30 minit time diyé dé Amerikar navy re. Tuáñra ehón zaile zogói, noóile añára ehón mariyóre kuar duniyattún tobá gorí dir. Toi dhoraiyóre zagói faijjé ri. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók kini añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.